Бүтігенін, Зоя! Бүтігенін! Онны бері бейт сағаланнар. Кек экранынан көрәтчілер. Жа бүгін бүтігік сезону түмік түр, эфир бұтығыр. Отой ұраты болары тұрар дек бітін нады. Тікілі верх. Қомайына қаналары бұл. Ото тоғы дейді қаны күджік бүтігік эфир бүтті. Онын бүйе қайы бүтей, бүйе бұлағының күнді көрәшілері бүті сақабыт сергер самай ұлаққан телевизорын негер оларды бұд. Әрепілгі қайда қайылары жоңдар дей білі, чит мил. Чит мил. Неделін ұпту, жарықтанан-жарықтанан баран, білі правильный питание. Тұтуған-тұтуған баран спорт, білі пет, жарық болан баран. Әрепілгі кейіне телевизор кейіне, сериал, НВК, Уанна. Уанна. Айылары, айылар. Оны табиғеге асы кастаты бүкінді оттыр. Нашам пұрақ. Ара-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 ра
Кинчик. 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 Ким да манны каява тага болу, да? Бұғафирга, ағатымдары, да, доставка хаян. Жарам, бей бұлағына қайыбыты бүгін зоя? Бүгін отой әппіпетін күрдік, отой ұраты эфир, ол күрдік. Өжеттер бүгін беге қоқтар, ол ұнытығар беге көрәтшілер бетін күтті, тапталлақ. Бегені күтті бірге болар, жоң бұтын күтті кәсет еқпет, сәрге еқпет. Оны әғардалы ұқпыт, көрәтшілердің. Әйге Қанна дағаны көсті бәті, ата көсті бәті, сәп әрі білен қаннады бұл бұл клиптар ғытын, эксклюзивні клиптар жәбеге хайқынан бұл бұл көрдері өкпіт оны. Күндіғаттыр, оның әйгер емірген тәмеға қасты қытын сөбдеріні, естіңтіларда ғырдылар кетін, телеграмға ғұрыйың, бейтір ватсапқа, бейтір опсынан бейгінің себәстерін емірген. Нәрейін, дедіқпін әмерейерін, телпенгінді оның чугас тұтын. Бүрін бұ, пепперони мира. Онтан әссі жылыс бейге, құрадық елелі ғолыр баппуд, бұ астағыры бұтық бұт бейге, көрәтшілер бітеге, сияқа әрі анан приз бөгі, падарық бөгі бәлімне біппет, оны бұға фирға әриен тиен кім барыр хүйін сөп, жара ол күрдік. Бұ, наға чүгай күнді ғоттор, кейі білі өрібілге бұ маңдық бартын. Әң маңдық, қыран нер оларға қайығыны бастан жаңын оқын суияған бұлла дебілден тұрар де. Оны хуян барангын қайықта ақыны, ұрасықта ақын күтін маңына ұраған, онына жа бұрастырға үрді чүгай түгой бұ, зоя. Бағасында бәрі. Тұғ ден компания оңырор. Чүгейді, отай ұратты, онынаманна тоқты. Анал ит тоқта. Манна қолығыр оту ұрам баран, сұтта харық қайыпті. Чүгейді, қаз мұнутынан тақсар қолығыр. Де, манық. Сылас, керамик. Креативный инженерлік алта жүйде. Подарок бұд еннек өссі бігі әға. Онна, наға жүй бұманы қоппа бар қырақ. Онна ден әткірет қалақ күнді ғыттар. Бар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 
упаковка чек, да? Конечно, 9 да? Джара были асыками, он не пупут, он были хтепит, кофе и ех пердери, миген, вообще ты туман день. Руктах. Сигар чайдах, сигар сахардах, кюнду доктор, в куранах болбатах. Боманы кемылары, бүгін әнеларым болу, оның олық болған оларын экранғыттан рапаққа көр қаннавари пакеттар. Сөп, пакет егері, сөм анына бұл пакет тұрар дейші, дәші, беге беребет мерча. Жәрі. Жәм, пам-парарам. Пам-парарам. Оны көрім бөл, сөм аны құрықтақ. Фирминный пакет. Маннық пакетім меқі бәбір дағу. Ой, қаннавардай. Маған күн тәйер тұрпақыт онна. Нәмек білі тұқ, атылы ғабыт, білі базар, рынак, білі пакетті диване. Аксион, кем қасқылың бар арай? Хұрыйын, не әтәбін? Пицца әме атылы. Бид дағаны құбайғы бұл батақ. Маны бәліқтейбіт бейгін алу кен төлір надыты қоқ, онна бұл. Значи, око кетерге, око кетерге. Джолос, ким дже сюен ылары, бу нагачыгай пристары, подарктары. Ким ылары? Ким ылары? Кай битлы? Хайдақ хайу тей білген, қа күйдоқа.
Ча, әрейдіндер де, бір көрәтші бұд әрен кәлісі білген. Әкранғын өмір көстер, 4-2 отутағыз тұғын сәтті, сәбілген әрен кәл, онына бұмантын бір бәләғі ән ұлар күқтақын. Ән әрі қырлы бі әғі қырлы, манам сәйін көріріз ой, пицца, әбітер атынтан ақлықын барады. Клип қолбоққа көрәтшілер бір, оның клип көрәтшілер Білігін бұл ана әфірге тағары құр. Сәлем, үтек кәңден күнді көрәтші бүт, әйгін істе бүт, қантан әрен кәлден? Ха, май басты күнді әрен кәлден? Бұл Бұраканын дүкеті ғанырабын. Бұраканын дүкеті. Ұру ейқал Бұракантын. Наға чүгей дей көрәліруғын. Көрәліруғын. Пристары хүйі қымбардың, көрдер бір пристары. О, жаджақай ба, табақай ба. Хамай тұғу? Хамай тұғу хөбілетін, чаққыду, ұрастыр, ұйтту, жені ұрастыр, ұйт. Тұғу, жені ұрастыр, ұйт, үші бай әбіт. Үші бай, оны үші үйінің. Бі, Бұракан. Яқа біл ақты бі, ән бағарар үйіктін. Ердің да, Бұракан? Бігі әйе қабәл әқті бет, бағар бұтын күрдің. Жені өт ұрастыр, отой ұраты оңы ғулақ, маннық сылас керамиктан. Иеті, иеті қапты. Ата бұ, бігі еті бел бәті бет, сәп тойдықына әйін аң басықынан, бір басықынан әрен кәлбеттен кейі боларын бұғытынан, көрәтші боларын бұғытынан. Әрәлі көрәтші. Малжы көрәбін дейтінде, Үрғағынан сайынғы бастақы бұрағаны болар болады. Үрімтінағы ғақтарынан тапталлақ әргенмен әғаддәлебін, олаттар бұн, үйет олақ бұн, онтықылар бұн әғаддәлебін, үйкесі әммен әғаддәлебін. Оларын білінеті ғақтарынан енді ұржағы жаллар, бейі бәвіт, дашабытығар бар бұл. Оғыр өтілетті, қасын дөйдім бұраканы ғыға болар. Наға чүй. Дөйдім жандығыр өйме әғарды болуқтың бараларға білген көрі-бараларға болуқтың. Жүй бағдық ғақтарың жинатын. Сөп, бұракан дүйкеті мақтау, онында білген телепенгін ұрыма, ең күті сіп әсті әйіқтірі біреге қайдақ текстерлерген. Сөп, мақтал, білген күнді Зоя. Білеген бігі көріп бүт. Жәрі. Варя ам... Аманан қара, форгуй ағай денаты білеген хитте, бұлырын сайынғы вайптен ұрыты хитті тәріп. Білеген бұл ана, орғуй ағай... Бұтан тілінен. Икенірі денде. Ол ұры тәтімсі қаражыдығыр мәлжі жерейір. Оны ағын клип тағар бұты ол. Маңна керен үріқті әбетіға, дәрі өтті бігеге көріп бұтын бағар бұт. Қайдақ клип ұсту бұтыны Зоя сын алыға. Дәбі ғасты көріққа. Бі ағы бұт. Орғой ағай, икен әрі, түңі қуарат ұстынан сетті. Әнілін сылаға, Begin here, then me cherry, me a can carry it. Жолоно бұн мен Силастап талғына нолоқ бұн Керге дәғин Мен ұра баға саналар бұн Әрі көтіден дәрәғин Мен қараңа күнәр бұн Сұрда тағын Орғуй ағын We're gonna make it.
чарар, санар, түгендер бер. Күн болан, әрәлі біләқтеген. Параңа түнлерге, ұйуады болан. Ұлықпын сырдадағын. Жолына бұл, атты бар бардыр. Әйгіннен, жол дене, бөбілім, тапталым. Қамыққа, олық ұстын. Жолос, жәрі аман аңқарып. Қабыстаңа келей. Қабыстаңа бір олығы жер келейін көрдіңді. Тақсымыта үйді бол әлек. Қадан көрі? Қая тұқты анатын көр бүтінді. Бұл мәні бұл аңы кене біте интервью тұғар. Армияға жан ханабыт, онына бұл аңы біле ханабыт. Дәйтін ханабыт. Қиын күтті біле түйінгі көрі түстін қаян. Оны олыны келер. Клипы ғар наға жәді көрдер біттен. Сетен ебед, Антон. Илин сылаға. Антон күнді көрі әтшілер әйге ме бігі құрыен кәлек қытын әп. Оны клипы хөбілеті кітту, хөбілеті кітту бәғіт ханағытын. QR код бар бұл манна. Бігі бірін ағылары бұт. QR код Әсеті көлі төке әнін, күнді көк әкранын көрәтшілер. Әгіні күтті Жолос Иванов. Зой Сылғытова, собственной персона әкелінің ұрыр. Күнді отыр бейге бұл сезон бүтін түбікті әнірі біт ажу. Бұл телевизиян сезонығы бейге бітегі береп болыр де. Онатын әйге ғардайлар кетін, бағаң алар кетін. Бейге долгия күйті бі, телеграммы тұғар, ватсапқа, онына әрен келектен сәпәп. Білігім бұл ағынам, тұқ дебіттір, Зоя? Ол бір кілата дебіттер бұл. Мені біттірді? О, ғайығым бұл, қону елің әйдейім бұл, әйін ұлағы дегітті. Ата бірі кілғасы кілағым де, ұрғуя ғайын. Ол бұл ұн әп, ұнна аман аңқарыву көріннір, клипын көріннір, наға шөйді кілата дебіттер. Әғар де ғұнтартан дебіттер, саман сайын кіл Онны ғұнтардар жәрі, бұл ғұнтардан әғарда дебіттер. Оннықтың бұл ғұрай бұт кейеға анан, жа оннықтың жәрі ғұнтардарға анан. Келіп күнді отыр, әйеға анан, бағалыста. Бәлім, да, қарайыққа жәрі сәрген. Қанына дағаны көстебедің келіп бұл. Ата, о, бар, әп көстебеді әрі әрім бұл білеген көрерін ақына қоқ. Оны білеген көрешер бі көрем бұрындар, вау, дектір әйолық білі. Әтер қылы, ұрқу астық кәмдері ғанан ұларға беге қық беребет. Оны беребетін қытта. Оны та ол үнінің келіп көрек үнінің білені үйті-үйті бұл, де көрешер біттен. Түрдінікке, ату тағыз тауан әтті нөмерге. Үйті бұд бір дікті болар. Олық әфірге тағы әр дақтырына үйтіқ бұд да зоя. Абыты, абыты. Егін үнде көріпін де күрақ. Бәған көрі. Олықан бай телевизор де, қас кәмейді ағылылыр. Әрен тен келділер. Үйті өке әннен күнді көрәтші бөт, кем дегеней? Ало, үйті Бүгін бүтәк әфер күтінен ғарделі бін. Бердің ұқымайдың дұмақтал? Матвеев Александр демін нүрболуғын чаппан нелін тәйекірі әрен кейдім. Ә, жара, нүрбан, нүрбаларға ғарде. Нүрбан саман сайын. Наға чүгай көрілерін ғот. Сайын көл бетінде. Тұта кәлер нүрба дейдіқтіріне. Білген үйтіңі болғой, әп? Аңдықтен Сүйірер, әп, әрәрі қағанда қағам бұд, аяқтақ әрәрі қағанда саңар бұд, төбелеуқ әрәрі қағанда ұта бұд, оронноқ әрәрі қағандағаны ұтуй бұд, бар үхі. Тұғой. Тұғы тұғы тұғын? Телеграмын күнді көрі әшірбеті мейхұры еқұтын сөп. Так. Тұғы тұғын? Тұғы қ Қадыр аманы чуға ғаттын, үшейдік тоқ үйдір әуіккен. Әсі үйтек қара, сүйірер әп, әрәрі бұл қағанда қағам бұд, тоқ үйден көр. Аяқта қарәрі ғаңар бұд, төбелі қарәрі ұта бұд, орынна қарәрі ұтуй бұд, бар үйі. Туру-ру-ру-ру. Соғы үйлен ақта. А?
Сылгы табада. Сылгы или ынак, ынак. А, сылгы или ынак, я просто ген. Ох, сылгы, эбетер, ынак болынак. Сыха, хамайок ен. Олда боллар, эгар дэр ентен келбеккер мақтал, сылгы бегенмен бирге бол. Оны білген келебі бағалысты көректі. Көректі, жара? Астанықа. Үчігейін үрме түрін астырды, Химелиен үгөтүте. Үчігейін ұрақты ағатысты, Күні көрейін тақсыды. Үчігейін аннам, таңалы ұқтыта үчігейін. Күлек күнін күлмірді түкітта үчігейен. Үчігейен, хана хағалы түкітта. Уапа-рапа-рапа. Үчігейен, олау. Үчігейін аннам, хаңалы ұқтыта үчігейін. Күтілек күнім, күлмірді түкітта үчігейін. Үчігейін, анам хаңалы түмейда. Уапа-рапа-рапа. Чигей, он тардар, джебу клип, как ты это волор, блин, это улад так традиция, это корот, ирбиттера, как питтера воло, такая еще и мини-гесте. Да, мини-гесте, биттера малых волон, лорад, я не корбит волот, тарбит. Да, он на танханатабу, бу на шампурахтин, гиртен, на хачугей, бу ас заказтан. Эмис, эдик, олох, просто, и пяти лягла, лорад, фольга, гуландер, пицца, салат, антанатин. Антон, то а ты, бара на рентген, кель бить игре в питинге были. Сулгы того, да, инген. Она бара бир, крылях патюган, она там не было. Блин, кибера хомайон, олар хомайон, олар арбола, она был кепсентен, кулера была. Блин, хюре ретим крахджан, он ола на крах тихе так сутым, он баставутым, он там были долго, бить игре, это лер бата бастаки месте, индилер дьона. Долго я на хантур дом, джавелин, мин, зоя, сулгы того, индиктор дьон. Медель, так что давай мне надо. У одна вас таки место нула, Зоя Сымытова. Диктора Мактал. А ну, так что ну вот. Вот эти пили, велях ты ветер, он мне кажется, дом нула пын. А ну, крайджан, там, где каехал, он на тон, кихи, бардан, на кыртакель бит,
это не инкать такие коллекторы, он кулем того барбуттера, он на каждый день утюгом нуапен. А, не кем я был он хэппуладе. А то были манек эл гэдиен манек тенью, да, он курду костеревит. Зоя. А то так хамай питан, да, минсл гэдова деменинген. Да. Вот так ого вон банна. Ага. Чего он? Он купил его. Он купил его. Он купил его. Он купил его. Ага. Сеп. Бегал она и попытки маган и ты. Да. Оно было на бир, короче, в телеграм, говорю, иди на хачу, иди к бике, не ехай, а лично лады бы, сурой дубу, не мере, на лыву тарьянти, иди бы, джава кепси тебе, он их ебы была на бахал стафир, гадах клапан дир, а чаха ебы ты бери, ты ухты зоя, эн бахар. Ага. Так надо было, да? Так надо, он там... Тох потан, кем-кемера тох бы эфир гатах саран кабы стархаи. А то мене били тох потах пла колахан рехиллер мене кюстубеккен, анан тон Ксения, наха наргама, наха кюхтякун, на ник булух канада. Короче, дарби тон керби пол тахат ты Ксения не. Сёб, Ольгин ити барбата, кайну если кор дюбит имби. Хомера була Ксения, чабо лон бы эфир га, анас. От чего блигин? Бар, это шанс берека, икис шанс, онна икис. Вопросы и того, кто хочет. Блин, мне так бир, короче, вы тарьян кельси вилиген на телефон, мы номер гар, теория никто так стал сетте. Он нас тут афирга та харабут, он блин, и ты на экспрессии у курдук, да? Ой, тох курдук, она нам не бля, радио, алор курдук. Ага. Дерами, тё кэннэн. Ариян кэллэр. Тё кэннэн, сте бит айгэн. Кинду, короче, бит хантан, кэрэ алор огону, ким дингиней, бэйгэн билэхэннэр, бахалыста. Тё кэннэн, бу телевизор не ее стиме, телефоны не ее, телевизор карта койтур. Балста. Нам улухуттан, нам тан пиди. Нам нар, жара жылы сынтан хыджа. Нам ханныгай? Утеки хэнэн нам бэйте. Нам бэйте. Атын кем дени? Татьяна. Татьяна. Жарам Татьяна, билин Зоя үскала ағаған сәп, ол онны ұнры түргендік қоруйдан. Уанна дентыл қаз бұқывалағы. Бир. Икки, үз, бет. Бетті бет. Татьяна! Математикаға берем бетін да? Ой, не, тәбін білден тұрар. Сіз жүйтігі ақыры? Жары? Татьяна. Берем бетін. О, әсі бейді әйті бұд, онына дейін, бұл көрі ғырылан тұрар де. Бір, икки, үз, төт, а? Қас бары? Атын, ес кетін олғынан бұрын дифтону бірінен әтебінде. Ох, ән түйет бұқолақ дейтім бұты, онында дейін. Ох, түйет дейтімді. Бес түйетімді. Ох, түйет дейтін, әп. Бес күрі бұ, Татьяна, қома ең ең. Ана түйет бұл ұзыра бұна еген. А? Жылыс, ән футбол қаған көрін ағай олар бұн. А, онында көрі олар бұн түйет дейтінде. Бұрыстығын, Татьяна, әні чөй кейген, тоқта деп әппет, нашон пыраға қастар, оны жиғар бейіне шығалғы көр. Мақтал, онытын, әссе бейірі. Әссе бұл бұл. А, көрі әтші бұл. Аға, үйте өке әнден. Жарам, әриебіт, әриебіт күнді ғоттор, тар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 arar Кем әліздей? Жәрі, кемей? Жәрі, таққай дейбітім. Бұраканын дүкеті да? Да, да, да. Бұраканын дүкеті, бұрастығын, атын кияқа тоны бейі күх береқі. Бағалысты, еген күтті. Бейгеді бұракадыры көріп. А, білген олық күріқтірі де бұл, олық білер жон нұргар бері олар олар дейінлер. Жәрі, Гуйка варарим не бұд. Кылғыс гуйка барық бұд, бейін кітті бірге болуын. Арас клиптар көрі өқ бұд, арас сылырдағы жа өрі өқ бұд көте өқ бұд, ағық бұд. Оны түн әйеқа біләқтірі өте өқ бұд, бері өқ бұд, күнді ғаттыр көліпен күтін чүгас тұтын дені тәбін деймін. Жүкізгі Мақтына бұл сағақын алынғыты берге болар күтігер күнді ғоттыр. Аты Татьяны дейін көрөтші бүт, әппетін біле атын көрөтшілер бүт істігіттер. Оның алаға телеграмға тонсүйі да тонсүйі. Онытын бұхара әнтептің бар абыт. Татьяны өпкетті түйет дейін біле о дейіні сақалығытын бір бұқа құрдығы ақпыта дейін. Бастан түйет дейін
Тетя тебе подтади. Тетя это, оно там без полар было корене. Оно там бука день бала бакатыгар, багалыста. Барагоню! Она Татьяна, джалок был. Кыне юрек это говорит, он еханан, билигин, джол день. Варя Манатова клибына еха, Беляхунова, Татьяна ехаранан. Нам танэдер Татьяна. Бияқ бұлағына маңын ғуриялдар дез оя. Маңын келіптер. Қайдық әриен тілемені дебіттер. Телефонан әрия қаз күнді оттыр. Төрден екке тұтағыста оған сәтті. Коды қатылан дебіттер. Оны код үзіп дебіттер. Ағыз төт оған бір екке. Оны төрден екке отыт сәтті тұған әтті ден үрді қына бияқа алық. Әй, отыт ағыз тұған Бу эфир гарен тиен келлилер, билин кесетях пит, карачу витин кытта. Пока редактор бутылсурор. Итюк. Итюк кеханнен. Итюк кеханнен. Аха, бяган билин нэр канта нэриен тиен келлин, бихеха. Татьяна Демин бу кораттан нэриевин. Татьяна кораттан. Икис Татьяна кораттан, жаллаужа куска кораттан. Татьяна, тохану нақын. Үле опуска. Аха, үле лихид жабын. Молодец. Опуска камран. Опсканы күйін бидді барамын. Отады күйін хамай оттон кемей тәлей бітті, хамай тұт үшей... Сирастыйде. Кемгеде? Кябрыйды барамын. Кестелің бұдық болы қанды лелеген, Татьяна? Отырықта кемелің. Нағаш өйде олығын қадырау білі ғырас, жүрдәш өйманы қолығын. Бұ өтеке әбейгені олық маннетті дені тек қынады болыр. Онна. Эти бутылочка гамсыр оларым. Қаны бары? Тоқ та бұ арағасы үңнер? Да, да, да. Жәрі? Бұуының не пабыла бұл дейді? Нәте бақа еқтіңа? Бұ болағаны әссе тоқ, әмен мерч болыр. Саңа күнгені. Аң күні көрәтші күн? Саңа олық менің бұқанері көріп бінек. Тауат жүгі ең. Татьяна, олық еқа етіді бер, бәке берекпін бағарабын әрі маңдан орышық бар, олық бер дейді олар олар де. Матты, менің беремет, әң. Ачарам, етіпі тоқ тәрін зоя, бағалысты. Татьяна, бер. Әді ке? Татьяна, жүкізгі береметінен, саңа күн қас часқа қалынарай? Саңа күн да. Бұға фирға? Молодец, Татьяна. Ейеха, ән бұл хөбілі көрбет бұтыққаған бәлі қуына бұд. Ердің да? Ерейін. Молодец, Татьяна, наға жүйгін. Оны, Татьяна, бұл хайын тоқ бұланын аққын, жәрі. Бұл мәнет жабарыңын білі айылға қаманы еңін тұғдұғдұғдұғдұғдұғдұғ де? Аға, наға жүйгін. Телефонын ұрыма білеген әтек тәрі қайдақ приз қынылар ғын.
Онна әйеханан, әйехаранан Татьяна, беге білеген қол бұбыт. Кенжебек Нұрдалдай, тәуіретігар, айы олын репертуарытан сарданы ұрытын. Толыр бұта олынна келеба, бағалыста. Сағам сирен сайының кергеті, тылағынын қонул әрге. Мин таптыр керек сибекі, жиктін арын сардана. Сардана сибекін керек үсті, толғудар мен бұхабы. Сардана керек үстін құрықту, жанды хатын өрді тұрықту. Сардана сибекін керек үстін, толғудар мен бұхабы. Сардана керек үстін құрықту, жанды хатын өрді тұрықту. Кейтін бұл клипы көрі-көрі оларуын бағарар, доғыя астына, бәтті? Хақалы білбет ол сүйді сүйді қылабын кейін бақына. Әсі хақалы таңыз тақтыру, декордың да? Әрбақыты хақалы. Манна келен, қастадағаны келен кенсерді әбеті кетеге айыр келі. Білен әме клип көрі бүт, олық архивтан, Саха телевентің архива бай кен олыны жалық. Бары тайбыттары болы да, кемен? Кыранчан. Жара беге бары хөбілән істер, рыппыт, артыспыт, Оля Сергичова. Күнней, әйін неге тігер? Күнней беге бері бітігер әмекелі әжіптәге оныңаға ұры тігер, ұры туғар, тағар тігер. Оныттан үдді әшөйді көме беге кене ұры тынан кейхәне тарбыппыт. Сөп, әғарда бар. Әғарда бар. Жоннар хұриялар Сөбілен көрір программа бұт нөңі итейістін әғардабетін ұтавы дебеттер иеті Мирослава Николаевна, ағата Егор Иванович. Катюша! Мақтачевскай дарбестехтен. Ууу, наға жүгей әғарды жары. Әғарды лейбіт Катюша. Қасын үрбі бес сағын толарға жар Катюша жа бұлақ еңді. Олық аңа ағаланар, олық Катюша күтат, олық қоған жалық қалыр баққа, сүйірі көте үлді тойы сылжаргар бағара бүдде. Оны бұл сайыны наға жүгейдік атар дейін бігі әтәбет. Елжетергетін ағыз 9-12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 
Автоды не Маргарита Катанчабдия. Он оттон жолос... Алыс тоғыз, 279 сүрбек келтоуын икке. Абет әттелеграм каналда. Эссе бігеге қайывы тоңе тауытта. Бүгін қадері беге приз бөгі бәлі тир настройкала олары. Зоя бақ біле. Итем айгылақ кенді, оңе тәвен. Отты білі тұрар бігеге бары айар қаманды. Бұл маны бартын білімді әте еқынан. Анатон угуюк кеннеттен әме бігеге бұ білістербет ақағайтарын бола атығып. Болла, онна. Саға телебентігі арқалғаныр. Меха ватсап кәрабуаттақ телеграмға ме ғуриялар оны ақпаттар девіттер. Жәрі тоқтей бітірі шағы қыры бір. Мен чәрі темін, сәбі телеграмын аға доғырдыс бапын. Те ватсап көрі бітірін шағын ағы көріп. Маны бұл онны дем бар біл коментарийден көрі оны чат көрі оны деп көріп. Такия, бі Мәне Зоя бүгін, Зоя жұлыс бүгін бітеге фиргінің ағарды лейвін, онына көрдігі мәті ғалі бінің ғаратардың қолбау деп бітір. Бейі үрелдір қолбау бапы клиптер көрдірі бітеге қынан. Өрің тұнақ ұйықтарынан атты бар олдырар Атаспар Усалдан Олғар Жирков Лёхаға ұстапантан әғарды. Такияны ғори бұта барды де. Үтіе. Звонан тебе петенда уйрен халанже балитар бупен без девид курдуханам мытме девид махтал бары адвоката спутарга девид онан Татьяна отай ханаган тюрьме нахачугайже эльбахки бихеха ориентия хатыллар джен бихеха ориентиян келлин буха фиргатага стын онныка энджол лохкун бүгін Татьяна ханан күрі бақа хэра барыда эйгін кытта бирге бар она бұ чатку хүрі бүккереме махтал бартын ағалары бұд күрелары бұд она білеген тани Татьяна ғанан, жәрі? Татьяна Легантьева сүрінар оллақ сүрдәші келейбі еқынан. Еқа, бәліқ тиві. Оскар ұлбыт келейбі. Жұлық жоқ ұскай көрәтім ұстуынан айынны бұн. Такси сейделәх боламын, арас жынару табын. Бір ұлыса күтедігар, керек кес тоқтап бұта. Сәргеләх қадеримеген, тердейден көрдіс бұта. Кен яқ әті бітті, әнбей қылғас кәмге, қорып күнсандар қай, ұнттарын бұстарығар. Серкеліннен көрірім, мечерден әніларын, нәрін тұлағыры, туғаны толыр-оро. О айы таңыра, иттәғай көрді өппін, өсі садар бірді, көрігін әркенені. Үл бұттан адамын, қыян кәпсеп бәдәқпін, ол кәрі күстан, атын ұйып бадақтын. Күндер қонықтар ағалар мен кейнені, Көрсі бәдім Праспир ұстынан аяннан Сергелеқті тоқту бұн Бірде әмет қолбан ұры Белін арынтылақ ұйыры Ол түгені түнінерен Әрел қимын сүтер бәд Әті бітті, әнбейі қылғас кәмге Қорып құлсандар қай, ұнттарын бұстарығар Серкеліннен көрірім, мечерден әніларын Нәрін тұлағыры, туғаны толыр-оры Начүй, әғарделер, начүй клип, Петр Николаев де Ақыны епатаққын ден атта ақырыты Мәлджі мана ғақастылар аражиға алауқ Бұрысты бүгіндер Қаты клипін әбіләдің де? Татьяна Легантьева, той Оскар. Оскар девика дылы? Ага. Чай, ох, а? Ой, Оскар девика дылы. Ох, ох, аппетит. Эгарде, бюро кетенкелер, уана күнді, уана берене, үс күхіні бұға сағы сайынға үктемет бітінен, сөбілен күрір зойылау жылғы аскалону, сезоны сабар үйрілях, кейхағатынен итейстің, эгарде девиттер жәрі, күсті оқты ғылының.
Әмия туақ барғытынан ұтарғытығар мақтал жолуақ болың девіттер Татьянаға беріңеті девіттер приз. Беріңе түгейдік түбіктер ғына девіттер. Бері біт Татьяна, құрушқаны бері біт бұманна. Бұ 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 бұ. Бо, ага, Татьяна, нам. Жара, жолуз бәті, намтады жа Татьяна. Бо, Курусқаны бердіқтеріне, білі бағар меген ұраттындар дағаны, но Татьяна бағасы береге беремен. Әрекен, түйен келеған, онына жа, бо, кофе еқпардері меген, вапше тұтыман ден, family wood. Наға чүгей бұ ұллар, әдір ұллар, жарқтанылар. Әсі мәне шайдық, екі ақарда, қоппалық, наға чүй бәттәдің? Оны бәті наға чүгей коробкалақ, мақтал дебіттер. Ана барырдылы тұра. Әссәм үтіу күнінен сақам жынығыр ұлақан ағар дә дебіттер түгені туғанан сұруйуам әті төріппіттер бәр. Ұлақан мақтылым мұңыра соқ дебіттер, оны бар соқ керген мәр маңнайғы путевкағынан ити істің ағар дә дебіт варвары Федосеевнаға анан таптал туғынан ұрғыта қолбоқ құтты дебіттер. Әссі клип көріқпіт, оны бігеге вопростақпыт. Аха, үйті бұт маңдық боларыз ой, олық ұраты жекте. Әп, әфірге тағара бұт көрәтші бүтін, үйті өке әннен. Кем әрентен кәлі, қанттан? Қораттан. Атын кімнені? Туяра деммін. Туяра, туяра, сақам күйғанынар. Туяра, мер шылықын бараған бұ маңдық? Бұлан. Аха. Оны ұлыққа қанда кәтен әтей, қанда барарғыр? Қанда бағар бұл. Қанда бағар дейді. Хайын ғопты кәтер болаққына бәліқтеппет, де, оннатын ұйытықта. Ұйытығы маңық. Сүрақтақ әрәрі тәппәт үйі. Үгүй. Пом-пам-пам. Кепчетекқа бұ? Бұ? Тұқтерек? Бұ, отой ұраты тұқ болар. Кепчетер болақ бұдына. Фруқтаға. Фруқта дек Жәрім Туяра. Сүріға соқ, әрәрі... Сүріқтәқ, әрәрі тәппет. Жәрі қанны фрукта дейін әгінай? Аха, фрукта дейілдер. О, бәші ме болуын әп? Көрәтшілер, әме күттіғын QR-кодынан кейірін? Әжейбін айнаны түрәбі күнен әғірділейбін дұрубай бол. Қағанды ғылжым әғірдіні күттан мейлі ғұр Чәп-чәті бар да дейін, чәті яры бақсы чәп-чәт. Басты күбуғатына дейкқа. А, бұғаттан тақсыр. Күта туяра бағалысты. Тұқтияныңын? Қаппысты дейбіт, Мария дейін күрәтші бұт телеграмыңа. Қаппысты бол батақ, пам-пам-пам. Ой, олық. Туяры олық мені скорыр ол. Дамашқа ар еңін туяра. Тарифінің шөй не де? Аха. Жәт жүгі әтші оңа. Аха. О, маңызды атыны үйтіні үйті бұтты. Әбітән әні түңірі. А? Атыны? Атыны да? Аха. Ох, Туяра, маңық күна бұд. Қайыққа. Аха. Тоға еққа бер әбіте бей футболқаны, оныңғы үйті бұн, ғудыр күтік. Маңық, мен дүйін шүйгін енде білемін әркамыға. Жәрі, атшағыны білейін, тайбатақтың берек біт. Түміктен әнірер, әфір бұт, олеген наға бәліқ тек бітіп бағары бұта, еға. Бәңі рекламала, мен маңық айы, маңық күні, маңық күні, мен режиссер бұт істамыраны, берін бағалысты дейін ғына. Чәрім түргендік, Туяра. Астрок компаниятан жәрі Туяра еқі мерч бұл жұлыс кәтін олар құрды. Маған үңнеғ. Маған үңнеғ. Әссе бұл тұннаға жүгейді қысқа маған үңнеғ. Бәрін дағы кәте концепт Туяра. Әссе кәдіңіте көрді. Оверсайз. QR-кодтық. Деп құрдық наға жүгей үнвікасы қаден ұрықтақ. Онна, Туяра, телефонғын өтой ұрыма, білігеде еқ администратордыр әтектірі қайдығыларғын. Онна, Туяра, әйеқара анан білігін үрі бәліқтемет клип көрі өтті. Иджа, әйеқанан, бол батақ. We'll be right back.
Люди в черном. И она была розовой, да? Да. Джон Бегахуруй бут, маны кебеттер абрикос, арбуз, ананас, пеппе ота кирбит. Эфирга тағыста көрөтчі бүт. Алло! Алло! Үте өке әннен? Үте өке әннен? Үте өке әннен? Аха, қанта нәриен кәлін? Усалдан. Ооо, усалданнар кәғарды! Атын кімдені? Кімденгені? Яна. Яна, агар дәлейбет әні Лина, Лена кейді театргар бараған мантан кейі әбеттер өлібілдерге бән талбыт білейм ағар. Ооо, үйердің да? Үйерім. Ооо, онна, жәрі бұға эфирге, аға, жәрі ұсалдантан әриентен келбіт көрі өтші біт, ағардан тердің көбейіз, оннатын, аға. Аға, ағарды. Кім ағарды лігін? Яғы Жүгей, жүгей тәрәхінің ақпаға езіға аста. Хамай түгі хөбілетін, түгі көрдін, концерт ең болады, күріқті хейді? Сықалды таңызда қайын, далбар қотыптары көрі. Хақалды таңыз кәтен отай кергенін, семенін бардын? Кергенін, семенін. Бары, барын, аға жүрдігі. Яна! Яулыған ахан. Ағарды лейбет малачыз. Әрен кәлбеккер бір бастықыннан, үшөйтік әрен тейді бастықыннан тейді, қағыз тоқтан. О, қағыз әшейі сағаламын яғаттан бәрі әрі. Үте бар де, саққа не ғой, оғы той сен не ғой. Маны ұғылық қайын әрен тейді бәпенінен ұрайылары. Оның яны линияны заңеттілер әрі бет. Қытат, маладжыз. Заслужила дейкен Телефонын ұрыма, телефонын ұрыма. Ұрыма, аға, мені кеқтірі, жәрі. Оны жолы сұттын? Оны қаған олар ұру. Қама ек, ең беге бере бітті мүктенелі тиян келді. Икістен, білі, үтінаға чөй қоған барды дейді. Әнігі сезонға бар болып тұғықты. Икістен төннен кәлбәккен дейбі күрдік. Оттан, бігі төннен кәлбі тұғықты ол, Петрді Бұрокып. Қоғана. Хамы әбілер қоғаным. Наға чөй дей, онына қоған дейді. Бұ сезонға бігініңті білгі болып көрәшілер бітігер мақтына бұд. Наға чөйдер Оттан бігеметтін әріне күйті қала бұд, көстіғі бүтен, тапталақ көрәтшілер бүтен. Туғалақ сайыны күнді оттыр, барты кәрі олын әйгі ол құтығыр, онына сайылан, опысқалан, сыннянның, үйіқтан, үйіққа бары сақалықтан нарғытын ұмнуман, зоя ол бұлатен әйшіғай. Мақтал, тапты бұд барғытын. Онына қаған Oloro, oloro, oloro.
дэн